Awil unusati utawa keharaman sangka arah wedok. Ya fa jamil linas mongko sekabiane wedhus wedok ya haram. Awis timalir rahim utawa haram iku krana percampuran rahim. Ya fa zaujani mongko te wedhus lanang wedok iku haram. Kambing lanang wedok iku haram. Terus famin aina mongko saking di atas itu tetas menurut tempatnya. Wal istifamu istifam lil ingkari krono ingkari ketentuan. Wa minal ibli lan saking unta isnaini ana loro, wa minal bakori lan saking sapi isnaini ana loro. Kul ngucap sira Muhammad ada karo ini ana to kewan lanang loro haram ngaramno sapa Allah. Amil unsayeni utawa wedok loro. Amma stamalat utawa kewan ingkang mengkuali ing atase ma apa arhamul unsain apa rahime kewan loro napa wadon loro amun kuntum syuhada bal akun syuhada ana sira kabeh syuhada nyekseni kabeh kuduran tegese wong sing hadir kabeh itpasonalikane maksiatno kum ing sira kabeh sapa Allah dihal takrim lan ikilah keharaman. Fa'tamat tumongko iktimat sira kabeh. Fa'tamat tumongko iktimat sira kabeh, tetanggenan penggawe sandaran, penggawe ketentuan sira kabeh dari ing mengkono ikilah haram. La ora bal antum balik di sira kabeh kali guna iku goroh kabeh iki dan ikilah takrim. Faman azlamu mimma listara ala qaidati. Sama mongko te sapa la ahad ora wong siji adlamu ingkang wirdolim miman tinimbang wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atas Allah kajikan ing kedustaan. Didalika kelan mengkono-kono takhrim. Liu dila supaya nyesatno sapa man annasa ing manusa fi wiri ilmin lan tanpa pengetahuan. Inna buha satamna Allah la yahdi wa nujuna sapa wa al-qaumat zalimin ing kaum sing zalim. Kul ngucap sira Muhammad la ajidu ora metuhi ingsun. Fima ing dalam perkara ukhia kang den wahyana apa ma ilaya maring ingsun. Aku iki ora tau metuhi barang sing diwahyana ning aku, sean ing perkara. Muharraman ingkang den haram. Ala to imin ing atase wong sing mangan, yat amuhu ingkang bakal mangan sapa to ing ikilah sek. Kabeh barang sing diwahyana ning aku iku kabeh halal kanggo sing mangan. Illa ayakuna kecuali yen to ana pikilah sek sing muharraman iku maitatan iku batang bilia ibata. Maitatan ku batang binas biwa fikiro aten lan ing sisi kiro akhir rofi matah tania. Dadi illa ayakuna maitatun sebagian kiro illa antakuna maitatun. Au damam masuhan utawa getah sing mengalir. Sailan dikese kertas yang aslinya mengalir dihilah bibiri iklan berbeda dengan sail. Kalka biji ke sini ati wati khalilan lempo. Ini kalau ini lempo nanti coba mana ini lempo. Awalah makin jirin utawa dagingnya celeng. Dagingnya celeng. Fa'inna gumongko saat ini isi kabeh rupane nopo darah utawi dagingnya celeng murid jeniku barang sing haram. Au haram untuk haram. Termasuk haram meneh au illa ayakuna fiskon utawa kewan iku merupakan kewan sing fiskon sing fasik. Maksudnya fasik budi uhilla den sembelih apa kewan li ghairillah krana nama liyane apa bihi uhilla li ghairillah bihi kelawan ikilah kewan utawi dipersembahkan liyane apa utawa disembah nganggo nama liyane apa. Dukira seden ibu hati seden sembelah kewan alas miwiri ing atase nama liyane Allah. Paman mongko disapane wong utura dipeksa saka manila sing maring perkara mimma ing perkara. Dukira kan disebut apa mah. Fakala mongko mangan sapa wong ing ora bagin hale ora lanjut. Wala adin lan ora ngliwati batas. Ora bagi wala adin. Fa'inna rabbaka mongko sak temene pangeran sira. Fa'inna rabbaka mongko sak temene pangeran sira ghafurun dat sing akeh nyepurane lagu maring man. Nyepura mak ing perkara akalan kamangan sapa man. Rahimun tur akeh welase bihi kelawan ikilah man sing wira bagi wala ati.
Niki sing madzhab Syafi'i. Wa yuhaqu lan den padakno bimaklan perkara dikira kang disebut apa mak sunnah iklan sunnah. Apa kullu binabin saben-saben sing duweni siung minasibak saking kewan sing galak, kewan-kewan sing buat. Wa mislabin lan sing duweni cucuk cakar kuat niku mislab niku. Minatai saking jenis burungan jenis makhluk. Pun kula terangno napa. Iki menyangkut mitos iki. Pun kula terangno singkat sing napa sejarah mitos ya. Terus niki terkait kalian tradisi sesaji. Jadi kalau orang Arab dulu itu Arab niku Arab ini di tradisi lomo, di tradisi sakok lomo. Lomane niku kangge persembahan berhala. Misale gadah unta, nek wis duwe anak ketiga, anake dikira berhala. Misale duwe sapi, nek wis lahiran keempat atau ketiga dikira berhala. Lah dikira teng berhala niku asumsine dugaane niku dianggap ngekeki pangeran. Nah, dianggap ngekeki pangeran. Ini kata sini fama kana li syurakaihim fala yasil ila Allah wa ma kana lillah fa wa yasilu napa iya rasul. Dan ini jadi pelajaran. Tapi apa-apa kanggo pangeran niku ujung-ujunge niku dipangan dhewe. Jadi sadan atau Ka'bah. Orang-orang sing rumah Ka'bah nakalan. Jadi sing kanggo pangeran kan dipilihno sing apik-apik. Tapi pangeran kan ora mangan ora melok dipo. Ujung-ujunge sing entuk ya napa? Sadan atau Ka'bah. Jadi tokoh-tokoh. Wis sedekah ning aku lillahi ta'ala cuman tetep aku pangeran nang cukup duit. Nek nek mun-muni Allah ya keliru. Mergo Allah tetep melok ora melok. Ujung-ujunge makhluk sing doyan duit, doyan daging, doyan. Nah, itu jahiliyah, termasuk nanti apa? Jahiliyah. Sebab itu dalam aturan-aturan syariat niku sampai saat ini misteri sampai nak ngaji fikih. Sekarang setelah tidak ada nabi, itu bagiannya nabi diberikan siapa? Misalnya menyangkut ghanimah, menyangkut faid. Terus istilah falillahi walir rasul itu yang untuk Allah terus dikasihkan siapa? Misalnya menyangkut ghanimah, faid, falillahi walir rasul. Karena Allah itu tidak mengambil. Yang menentukan adalah tokoh-tokoh yang mengatasnamakan Allah. Misalnya orang Islam ya kiai, orang Kristen ya pendeta, dan sebagainya. Nih Yahudi rabi-rabi ini yang menentukan hukum. Nah pertanyaannya pangeran, kenapa? Misalnya sing dipilih, nak kewan lanang, sing dipersembahno kanggo berhala, itu haram. Haram disembelih, haram ditumpahi, haram disentuh. Ini disebut maja'alallahu min bakhiratin wala saibati wala wasilati wala ham. Itu selalu ada mitos-mitos itu. Misalnya yang India wedi sapi, wong Islam santri wedi kucing. Lha mulai riye wonten mitos-mitos itu. Nabi teh ireng mulut dadi jimat. Lalu takokane pangeran, apa betul itu bisa diistinadkan, bisa diatasnamakan Allah? Nabi'uni bi ilmin in kuntum napa? Apa betul klaim-klaim itu benar-benar diri dari Allah? Karena itu tadi ciri utama agama niku kabeh di atas nama Allah. Dan itu riskan karena Allah itu tidak tersentuh. Nih, itu riskan karena Allah tidak tersentuh. Sebab itu kafir-kafir jahiliyah niku muni Allah sampai mau. Ini yang harus diketahui santri, kafir jahiliyah itu kalau ragu ini takut dengan Allah. Sebab itu wonten ayat yang kafir ketika ragu Muhammad itu sing bener apa sing salah. Orang-orang kafir itu tawassul di astari Ka'bah, jadi pakaiane Ka'bah, kiswa Ka'bah dicekel Abu Jahal, ambek donga, ambek takok wa iqalu wa huma in kana hadza wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas. Ya Allah, ini Muhammad bawa ajaran baru. Siapa yang benar di antara saya atau Muhammad? Kalau Muhammad yang benar, silahkan fa'amtir alaina hijaratan minat sama. Silahkan saya siksa ya Allah. Ya Allah, yang dikai istinad Abu Jahal ya Allah. Saat orang kafir ragu, sampeyan nak jadi kiai bener Allah tok ben ngerti. Endi sing diisnadno Allah kena, endi sing muni
sedekah ning aku nilai salah kok pangan dhewe, tetep pangan dhewe. Mboten iki cerita ilmiah. Pengiran ra kalau melok. Sebab itu tiang-tiang kafir saat ragu ninggone Muhammad Nabi Taurat niku istilah wong kafir lauma ta'tina billahi wal malaikati napa qabila. Mbok Muhammad ki nak ngaku nabi ku ya rene ngajak Allah. Ben Allah dadi bersih kuwi bener tau. Utawa ngajak malaikat. Sebab itu imajinasi manusia, cara bahasa kitab-kitab khoyali manusia itu sama. Malaikat sing cara Islam malaikat, cara orang kafir dia malaikat. Jadi orang kafir nak mamang lauma ta'tina billahi wal malaikat. Mereka juga nuntut ada kesaksian dari malaikat. Sebab itu terminologi kata malaikat itu tidak milik orang Islam. Orang-orang kafir nak memang mat aku iku nabi tenan, gagal rene ngajak malaikat. Lalu dalam bayangan orang kafir malaikat itu siapa? Apa kaya sini kome-kome, nah setan digambar pijak urang, nah malaikat digambar putih serba nah. Tapi punya khayalinya sendiri, punya fantasinya sendiri. Allah ngoten, orang kafir juga punya fantasinya sendiri. Mana kafir Arab itu lucu, jadi dia meyakini Allah itu rasito, akeh. Tapi alasannya itu meregani pengiran. Kita kanji nanti kita kok iman. Wah, kowe munamuni Allah beda gak be Allah kuwi. Orang kafir meyakini Allah, sama jangan salah paham. Orang kafir meyakini Allah. Jadi nak Allahmu kok apa? Amin dzabin antidotin. Iku kok emas tak seloko, tak perak. Terus piro jumlahe? Jadi kanji Nabi ya. Terus ana ayat qul huwallahu ahad. Allah itu sitok. Wah, kowe aneh mat urusan dunia akeh pengiran mesti tok. Pengiran pirang-pirang ra mesti sukses, kemudian pengiran apa? Sebab wong kafir gagal. Logika pengiran sitok sampai ana ayat aja alal alihata ilahu wahida. Inna hadzal syai'un apa? Ujar. Muhammad tu piye? Pengiran udah gep sitok. Aja ala ana to gawe sapa Muhammad ala alihata ing pengiran ilahu wahida. Pengiran nomor sitok piye? Urusan dunia akeh, pengirane mau apa? Sitok. Urusan akeh pengirane kudu napa? Akeh. Inna hadzal syai'un ujar. Logikane Muhammad ku aneh. Urusan akeh pengirane mau apa? Sitok. Mulane wantola kal mala'u minhum animsu wasbiru ala alihatikum inna hadza la syai'un. Mulane wong kafir terus bikin gerakan, ayo bikin gerakan, bikin Tuhan sebanyak-banyaknya, sebanyak urusan manusia. Saya metodologi kafir sami kalian yang Cina. Ini akeh dewi-dewi. Urusan udan iki duwe panitia dhewe, urusan panas dhewe, urusan keberuntungan ya ono dhewe, urusan sial ya ono. Nah, Islam itu melarang itu semua, harus tunggal, yaitu semua kehendak Allah. Bahkan khairihi wa syarrihi napa? Karena Islam juga melawan ideologi Persia riyen, akidah Persia wonten ahruman yasdan. Jadi ada Tuhan kebaikan, ada Tuhan keburukan. Lalu wong Islam nganti matek semben yo bingung kan. Muni elek kersane Allah dari Allah nglarang elek. Muni kersane setan ana dualisme, ana rivalitas. Akan-akan lan saiki kaelekan luwe akeh berarti Tuhan setan luwe sukses. Wong nyatane pangeran kersane apik dunya sing apik mung sithik, elek pirang? Wong Islam atau ora pati paham lah kok ilmu khairihi wa syarrihi napa? Ya, ini rapati paham, ya rapati paham, ini kiamat ya rapati paham. Sebab itu yang membedakan ahli sunnah dengan Mu'tazilah itu hal itu. Cara Mu'tazilah tidak mungkin kejelekan dikehendaki Allah. Bagaimana mungkin Allah menyuruh kebaikan sementara dia sendiri menghendaki kejelekan? Itu paradok. Nah, dari ahli sunnah, cek paradok raparadok, luwe paradok mana? Nak ono liyane pangeran ya kuwasa. Iku nganakno kejelek. Janggal ndak ono janggale kowe pangeran kudu sitok kabeh terjadi kudu kersane pangeran. Daripada kowe muni kersane setan, setan malah kuwasa wong sing elek luwe ah. Jadi Tuhan tiap-tiap kan. Berarti asal-usulnya begini ini menyangkut akidah. Cara keyakinane tiyang kafir aja alal alihata ilahu wahid. Aja ala ana to gawe sapa Muhammad al alihata ing pira-pira pangeran. Digawe ilahan ing pangeran wahidan kan siji. Inna hadzal syai'un apa?
Ujat, ini aneh banget. Muhammad aneh banget, urusan akeh pengirane mung sitok. Terus wantola kalmala minhum alimsu wasbiru ala jihad. Wes saiki ayo gerakan gawe komunitas yang mempertahankan banyaknya Tuhan. Nah, ketika banyaknya Tuhan mereka terus berfantasi. Fantasi ana sing gawe Al-Uzza. Al-Uzza itu berhala jenenge Uzza sangka kata Al-Aziz, ini berhala agung. Al-Manat sangka kata Al-Manan. Jadi oleh gawe berhala jenenge mirip-mirip pangeran Al-Manat, Al-Uzza. Karena mereka mengakui bahwa induk dari semua tetap Allah. Cuma Allah ini butuh tangan kaki sing iso mujudno tatanan alami. Cara wong Cina nggih dewa-dewi. Dari wong Islam sing mari perkara wong Islam ya padha wae. Yakin Allah ya gawe malaikat. Iki malaikat pasti, malaikat damai, malaikat udan. Nah perkara ngomongnya nak sing tukang wiridan iki jin kandhaya, tukang ini iki tukang ini malah malaikat pirang-pirang wae. Sebab itu deh, makanya ini kalau cerita. Sebab itu dalam menyangkut akidah, ngendikan ulama-ulama, kue nak kepengen takdir dalam akidah, kudu tahu dari wali, kudu muka sapa. Nak ora tetap paham. Mergo piye wae agama mirip-mirip. Ketika Islam mengharamkan wong nyembah patung, mendekati patung, delalah Islam yo salat madhep Ka'bah yo watu. Mbok sembah yo musyrik, kowe ra madhep Ka'bah ra oleh. Madhep tetep watu. Jadi wong kafir mulai nak nyek. Dari anti watu iki watu meneh. Masalah pakaian nggih ngoten, kowe coba serbanan yakil sunat Abu Jahal coba. Pancen wong Arab gendho-gendho lah pakaiane napa? Kowe pakaian ihram ngrasa ibadah dari lama gaya pakaiane pakaian ihram. Wong Buddha pakaian apa gaya pakaian apa? Kowe ketunan kaji ngrasa sunat, rabi-rabi Yahudi nggak ketun apa? Kaji. Wong mirip sedang. Pancen asal usul agama sitok. Inna hadhi ummatukum ummatan wahidah. Mulane pakaiane mirip-mirip. Lah pakaiane jare lama kok tiyang Islam ihram. Wong Kristen pendeta-pendeta ki jubah kan rewapet jubah. Digane gambar salib ke kalungan tasbih. Lah nek kowe ngrasa tasbih iku ngrasa sunat, delok film-film Cina, tasbih gudi. Lho iki tenan, karena memang versi Quran itu indah hadhi ummatukum ummatan. Nak masalah atribut pakaian itu mirip-mirip. Omongan kalau jadi kiai kalau fanatik pakaian boten purun, nilai yaumil kiamah gak gelem. Pakaian kembarannya akeh. Keturunan kaya wong Yahudi. Coba kaya wong Kristen. Nganggo pakaian ihram kaya Dalai Lama. Nganggo tasbih kaya bintang-bintang Taulin. Itu tadi karena ketika Allah sudah tersentuh, kemudian orang punya khoyali. Khoyali itu bisa diwujudkan lewat gaya berhala sing personifikasi Tuhan cara saniki. Ono sing digawe Lata, Uzza, malah cara wong kafir, cara wong Cina dadi dewa, cara wong Persia jadi Ahman, Yazdan, yaitu dan Tuhan keburukan, Tuhan kejelekan dan sebagainya, penguasa kegelapan dan penguasa keterangan dan sebagainya, macam-macam. Sebab itu alamat iman itu termasuk iman dengan qada qadar khairihi wa syarrihi min Allah. Kenapa wasarihi min Allah? Karena lebih resiko lagi saat kamu meyakini syarrihi min ghairillah. Karena nanti akan lebih banyak Allah kalah karena syar lebih banyak. Mulai banyak cerita perdebatan ahli sunnah dengan Mu'tazilah. Ulama Waro'an Nahdiyah yang terkenal kader Thariqah Sanusiyah. Di Imam Sanusi itu kan topnya ahli sunnah dalam berpikir tauhid itu yang jenis Imam Sanusi. Jadi pendiri ahli sunnah itu yang terkenal kan Abdul Hasan Al-Asy'ari sama Abu Mansur Al-Maturidi. Tapi kitab yang dipakai semua itu Imam Sanusi, Ummul Bara'in dan sebagainya. Itu ketika debat di Benawan Nil, ulama Waro'an rata-rata kan di Mesir. Itu nak debat itu sungi-sungi atau menang atau kalah. Anak pengiran ngersakno elek maksudnya. Ya maksudnya mergo dekne kuwasa. Maksudnya ngongkon ora elek, tapi dekne ngersakno elek. Mesti terjadi wong kersane dekne menangan. Ya mesti terjadi ya ben menangan to dari Imam. Ya ben menang. Tapi ku janggal wong ngongkon kok ngarang. Maksudnya ngongkon apik ora diparingi apik ora katil apa. Lah kowe wis janggal menang. Takoki Imam Sanusi. Lah kerajaan iki wae sapa? Ya wae Allah.
Lah sing mentokno ya Allah. Lah anak elek iku ora kersane Allah idzan yaqau fi mulkihi ma la yuridu. Berarti banyak sekali dalam kerajaan Allah terjadi apa yang di luar kendalinya. Idzan yaqau fi mulkihi ma la yuridu. Kalau begitu banyak di kerajaan Allah ini banyak sesuatu yang terjadi di luar kehendak. Berarti dia gagal jadi Tuhan dong kalau banyak yang tidak terkendali. Akhirnya ya itu tadi ketika berpikir tentang Allah itu janggal. Sekali Nabi ngekei obat, ngekei syariat. Iku tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe nak mikir ning kejadiane Allah, ning nggone maksuke Allah. Luwih ringan aku mikir wong wedok ayu luwih ringan timbang ngotak-atik Allah apa malah ngeri gitu kan. Paling maksiat ngono tok nek mikir. Wala tatafakkaru fi khaliq. Kamu jangan pernah berpikir menyangkut tentang khaliq. Pasnya Allah itu kayak fatahliku, kamu pasti akan rusak. Ya kemudian terus ada syariat. Nah syariat ini terus diabadikan oleh Rasulullah lewat wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Lewat kalimat-kalimat yang abadi. Sing cara Quran wal baqiyatu sholihah. Misalnya begini. Ben sampean dong nak wiridan ora roh bedok-bedok ora roh karep. Sebab itu terus nggih wahdaniyae Allah itu terus dikawal pakai syariat. Niku kita kan wiridan subhanallahi amma yasyrikun. Subhanallahi amma yasifun. Subhanallahi amma yusyrikun. Ta'ala wa an dzalika uluwan kabir. Ketika misteri Tuhan tidak terungkap, pasnya Allah itu kayak apa? Ketika misteri Tuhan tidak terungkap, wong Islam ben ora sesat diwarai syariat Nabi kon muni subhanallah, maha suci Allah. Maha suci dari semua tuduhan yang enggak benar, maha suci dari semua asumsi yang tidak benar, maha suci dari semua pemikiran atau dugaan yang tidak benar. Sebab itu istilahnya ya bagus saja subhanallah amma yasifun, subhanallah amma yusyrikun, ta'ala wa an dzalika uluwan kabir. Nah itu terus dipakai wiridan. Jadi sebetulnya wiridan subhanallah itu murni penegasan bahwa ketika persisnya Allah juga kita ketahui, kita akan yakin Allah itu suci dari semua yang kita sangka, yang mungkin. Itu terus terkenal yang akidah ahli sunnah diterangno ma qatara bibalika fa wa bi khilafi dzalik. Nggih, sing cara Quran la kami pilih napa? Ma qatara bibalik fa wa bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas dalam hati kamu tentang personifikasi Tuhan, Allah itu tidak begitu. Ane kan Nabi seneng nono wong Islam bentuk tidak mangan-mangan di warung guyu ndang rokokan luwih seneng. Daripada dia berpikir secara filsafat, nah alam sing gawe Allah, Allah dhewe sing gawe sapa. Dene terus pas wujud lho mbek sapa. Ya ana dia sahabat sing nakal, pas Allah wujud itu bareng sapa kan Nabi. Ya Nabi yo dadi nabi yo gak karepe iki ngerti dijawab. Karena Allah walase amaan. Ya Allah kono yo dhewean. Lah ya mbek sapa dijawab dhewean sampe sapa. Ya berarti sing ngejar dhewean lah kalau sulit piye. Ya akhirnya kita mengucapkan wal awalu wal akhiru wal zahiru nama. Mau tak kalah ni modal ya rakyat jawab. Gak dia saya mati itu lagi kejawab. Mulane Quran itu misteri. Quran termasuk nyarana wong kulu wasrobu be namangan. Kulu minta ibadah maruzak ngapung. Gue itu nak iso sering mangan sering guyon. Sementing gue itu mengabadikan tauhid. Mulane dari Imam Ghazali, kalau saya takut sekali dalam hal ini. Imam Ghazali itu penentang berat ilmu filsafat karena trauma ilmu itu akan mengejar misteri Tuhan. Ini itu kasus buku-buku saat ini kan kata toh misteri Tuhan asal usul Tuhan. Ini kasus macam-macam sampai luwe apik wong percaya Allah sitok terus dene ora turu mangan-mangan nganti mati luwe apik timbang dene berburu misteri napa? Ini kalau eling, sampai nak delok ning dunia intelektual ada history of God, ono Tuhan, tiada Tuhan T kecil kecuali Tuhan T nopo besar. Sama ini eling untuk trauma tragedi la ilaha illallah, tiada Tuhan T kecil kecuali Tuhan T besar dan sebagainya. Mereka itu tadi, secara epistemologi istilah bahasa bisa dirunut. Misalnya Allah dari kata al-ilah, Allah dari kata al-ilah, al-ma'rifat. Ya Tuhan sejati. Legend ini persisnya siapa? Itu artinya mau pengiran doleh jenenge itu siapa? Ya Allah ya, orang bahasa Arab. Cara bahasa Jawa, Saryam Widi.
Cara bahasa Yahudi Yahweh. Nah cara bahasa Kristen Tuhan Bapa. Wah, soalnya perdebatan teologi nanti kiamat ora barbar. Sampai dia namanya eling tuh ya anyar-anyarane Cak Nur dulu modern ya. Pas sepo ya tobat. Gawe goro-goro dari layar lo tiada Tuhan kecil kecuali apa? Tuhan saya nggak kira apa? Besar kayak tragedi. Ya karena memang ya begitu. Cuma dalam ngaji ini jenengan kalau terang bahwa klaim tentang Allah itu tidak hanya milik kita. Wong kafir lah yang ngeklaim Allah. Sebab itu Abu Jahal yang muni lama tadi nabilah. Qulillahumma in kana hadza wal haqqu min wa in qalu Allahumma in kana hadza wal haqqu min. Malaikat juga begitu. Nah sebab itu agama itu mengawal ya supaya orang tidak sesat. Itu diwarai cara wiridan sing aman-aman lah. Iku muni subhanallah wa bihamdi. Subhanallah amma yasifun. Subhanallah amma yusrifun. Ta'ala wa an dzalika uluwan kabir. Nak bar tarawih mau diwarai subuh kudu rabbuna wa rabbul malaikati napa? Pokoknya zat sing suci, zat yang tidak terbentuk. Itu sing dimaksud Quran wa ja'alaha kalimatam baqiyatan. Yang abadi itu hanya kalimatam baqiyah. Wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbik. Sebab itu la ilaha illallah darani kalimatut tauhid, kalimatul ikhlas. Karena kalau intelektualnya itu ruwet. Mulane dari Kanjeng Nabi ngendikan la yazalu syaitan. Setan selalu godho manusa kon takok. Hadhil ardo khalaqaha Allah, bumi sing gawe Allah. Terus iki yo sing gawe Allah. Terus setan pada klimate takok, "Faman khalaqa Allah?" Allah dhewe sing gawe apa? Lah selalu sulit di. Nah, aku takok ngono dari Nabi Falyan tadi, kowe seleren tok bonus marung-marung tak bengak-bengok tak apa pokoke aja nyok-nyok lagi. Nah, ketika dari tadi, nah sekarang implementasi kehendak Allah di bumi kayak apa? Allah punya syariat. Nah, itu tadi versi orang kafir, Allah paling seneng mbek patung, personifikasi Tuhan. Nah, patung ini jenakno sing mirip-mirip. Allah Al-Aziz dijenakno Al-Uzza. Al-Manan dijenakno Al-Manan. Lah bentuke mirip meneh, Allah kan seneng Ka'bah. Ya dijejer Ka'bah. Nah, terus akhirnya ya dijejer Ka'bah. Bareng dijejer Ka'bah, patung kadung bentuke manusa, tak butuh mangan. Raine rai manusa kadung didesain dicangkem, tak butuh napa? Akhirnya ana fantasi meneh digawekno sesat. Ya sesajen piye? Yo kaya wedhus sing apik, kaya unta sing apik. Nah wis apik diharamno wong cilik-cilik mangan. Nek kok mangan yo ujung-ujunge panitia. Ya. Nah, mulane anggere muni qol lillahi ta'ala iki untung ya panitia. Mudah-mudahan lillahi ta'ala sing untung to. Panitia. Nah, sampeyan kali-kali anak, gue sedekah anggap ae ben aku gak kelaparan. Soalnya ta'ala ora urusanmu dari sedekah untung ning aku, ben aku gak kelaparan. Oh, Allah ora jelas. Paham? Jadi sampean saiki paham bahwa asal usul itu panjang. Sampai tenggene cerita Nabi Nuh bahwa personifikasi Tuhan itu dimulai era Nabi Nuh. Ini sing disebut wa qalu la tadruna wa tawala su'a wa la yahuta wa yaqona wa qad adalluna apa kasih. Kalau nanti ngaji tentang budi-budi cerita, memang berhala ya, patung itu paling sukses bikin kemusyrikan. Zaman Nabi Nuh, ini rumah tenan. Zaman Nabi Nuh, niku tiang-tiang soleh, nggak musyrik maksudnya soleh, tidak musyrik. Tapi mereka ingin tetap menciptakan fantasi Tuhan. Fantasi Tuhan itu disimbolkan lewat patung. Akhirnya gawe patung Waddah, Suwa'a, Wayahuta, Wayahukon apa? Wanasro, yang disebut Quran terus. Ketika Nabi Nuh duka, itu harus dihapus, dimusnahkan. Terus muni wa qalu la tadrunna Waddah, wala Suwa'a, wala Yahuta, Wayahukon apa? Wanasro. Personifikasi Tuhan. Mulanya Kanjeng Nabi ketika jadi Nabi, patung yang pinggir Ka'bah itu sangat banyak. Mana Nabi ambil patung gigi ya sampai ngendikan uang sing nggawe patung disuwiksa nganti iso ngekek nyawa. Kalau sampai belajar agama-agama dunia, Kristen paling sukses itu karena patung Yesus. Karena logika Kristen Trinitas itu janggal terus, Tuhan itu siapa? Masa betul Yesus itu Tuhan? Bunda Maria itu posisinya apa? Itu tidak jelas Trinitas. Tapi uang harus mlebu gereja. Roh Bunda Maria menimang Yesus. Wanane harus. Pemenang bergabung sikile, malah nambah sakral.
Jadi patung memang menyelamatkan betul, artinya lo masuk akal orang masuk akal, pokoknya orang yang disentuh, yang dicium, mari abadi. Mulai kan Nabi Gudeng patung, termasuk yang mengabadikan kemusyrikan mergono patung. Gitu, sampai nak serap patung misalnya yang tamat di suatu apa, gua bari kita tolak balak, gambari bedoro kolong, gua pun sama mana, nak bawa perutol kupingnya yang ngamuk tenang. Sama mana bawa culuk ya untuk balak tenang. Meskipun wujud patung untuk orang karisma ya. Sehingga karena adanya patung itu orang hanya membayangkan kasih sayang Bunda Maria nih yes. Orang sudah tidak menyoal secara ideologi intelektual bagaimana asal usul Yesus kalau bisa dituhankan. Betapa mukhalnya seorang hamba manusia jadi itu wong haru kepatungannya itu dan patung ini yang mengabadikan ideologi dunia. Cina itu patung versi Cina biasa. Patung apa pakai duit sini gue ngomong Cina rawan patung Kristen itu patung dakwah Islam sial yang ngarap patung akhirnya kubah oke kubah apa kayak simbol itu suci orang Islam ya citok-tok patung itu tunggal Ka'bah ini buat sembah atau perawat sebab itu kaji Nabi itu duga orang susah ngamak oleh gedeng patung karena patung itu menciptakan khoyali. Fantasinya manusia itu bisa membunuh tingkat rasionalitas. Malah ketika Musa Samiri pinter, wong tidak musyrik rakyat. Bergawe sanut Nabi Musa. Musa Samiri pinter, gawe sapi, sung menarik. Sapi komas menarik. Wong delok wis harus terpana udah jadi gak berpikir. Baru wis muni wati iki patung mati tenan ana sapi. Lah pangeran ya apik koyo ngono iku. Lah pangeran senengane ning jero barang sing apik-apik ngono. Hasil. Akhirnya wong nyembah apa? Anak sapi. Memang tadi gimana? Nggak bisa dibayangkan gereja tanpa patung Yesus. Karena itu bisa punya daya tarik betul. Orang itu lupa menyoal asal usul Trinitas. Kepikirannya ngambung. Ya kepengen. Ya mau naik tanah patung yang gue kadung gaya patung bedoro guru misalnya. Kepikirannya yo, wah ini apa kayak kembang gigi. Waduh kalau gue dikeris. Karena itu nak buat delok pasti, ketok ya kena, tekak tekuk ya kena, buat obong ya kobong, buat tekuk. Ini ada jadi keris. Pikiranmu, apa ini kayak kembang apa? Pasti nopo. Jadi ya malah memperparah kemusri. Lah arah jahiliyah itu masih begitu. Personifikasi Tuhan. Ketika wis dipersonifikasi jadi patung, tentu pikirannya kayak sesaji. Lah sesajinya itu apa? Wong Arab tentu milih Al-An'am, Raja Kaya dikai wonto sing apik, dikai sapi sing apik. Wong Jawa dikai ndok apa. Kowe pikirane intine ku nek wis dadi wujud patung, pikirane wong ngekeki sesat. Sebab itu Kanjeng Nabi anti pati makhluk jenis patung itu. Enggak, suwe-suwe Indonesia ora ngoten. Misale presiden di patung, suwe-suwe ra anak putu kita dongan arane sore patunge iku ora lego. Mana kena mati rasa di patung, rasa dikenang, mati dada. Enggak kalau kami juga tenang. Kalau misalnya udah di ulama terkenal, kalau ada bujuk kalau aku nak mati rasa holy. Atau seneng aku dan didongakno, tapi kira didongakno langsung di swarga. Mereka tak mikir mari bulet-buletan ae, maksudnya itu dulu begitu. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan la'ana wahul yahud ittakhadhu qubur anbiya'ihim mata. Wong Yahudi ku laknat kuburan Nabi dadekno masjid. Andai kan tidak begitu, pasti kuburan Nabi ditampakkan. Akhirnya ijma' ulama ahli sunnah, kuburan Nabi harus dinyatakan tidak ada semua, kecuali sareane Nabi Muhammad SAW. Kuburan Nabi itu dinyatakan tidak ada oleh Nabi Muhammad. Nabi Musa juga dinyatakan tidak ada. Isa misalnya dinyatakan tidak ada. Meskipun orang bisa ngeklaim di Bethlehem, di apa Musa orang klaim. Tapi Islam tidak boleh muni ziarah Nabi Musa, Nabi Isa. Karena Nabi ngendikan la'ana wahul yahud ittakhadhu qubur anbiya'ihim napa? Masjid. Wong Yahudi dilaknati mergo ambek kuburane Nabi didadekno nggon sujud. Lah kenapa Nabi mangkel? Ciri utama Nabi wong kon sujud ning pangeran. Tapi nek kuburan dadi masjid, pikirane wong tetep ana sujud ning manusa. Minimal mirip. Sebab itu sholat jenazah itu wajib tidak ada rukuk dan sujud. Meskipun umpama kita sujud kan sujud ning Allah ora ning jenazah. Tapi piye ngarepem iku makhluk. Piye ngarepem jenazah?
Ya akhirnya sholat jenazah lah wajib ngadeg. Mergo nek ana rukuk ana sujud, berarti ana surah sujud li adamiyin. Ana bentuk sujud ning. Begitu juga kuburan Nabi. Tapi ya sembuh kalau sulit piye malah tradisinya itu nak kuburan ulama yang ngguri ning imaman. Itu perkara kan. Wah anggere takoki ngono ngelu. Apa ngomong ilmu wis kadung ora ngomong ya kadung pisan. Mane kula kan bani-bani sing disarekno ning ngarepe masjid rata-rata ra nggih keluarga kula nggih era anak-anake nggih kanca kula. Nggih angger kesuga-suga kabeh di sepuro babat tidak kok masjid aku ya fatwa haram tapi yo kadung ngono ya muga-muga di sepuro. Kan sudah repot sudah. Sebab itu kuburannya Nabi Ibrahim Musa itu ya oleh Islam itu dianggap tidak ada. Meskipun mungkin pakar-pakar situs sejarah, arkeologi mengatakan ini di sini, tapi kita atas nama syariat Islam harus meyakini tidak boleh. Atas nama Islam kita meyakini tidak boleh, kecuali syariat Nabi Muhammad. Ya mereka itu tadi nanti terjadi pengkultusan yang berlebihan. Ya kita perlu kubur ambiyain apa masjid. Ada sampai saya ingin paham, jadi salah itu kalau sudah awal itu repot. Ini misalnya kayak patung itu salah. Kita toleransi. Akhirnya ada patung Bathara Guru, ada patung Yesus, ada patung Hubal Lata. Mulai ketok patung itu mesti menarik. Menarik itu mergo karisma ini, mergo antike. Menarik pikirannya nggak kayak sesaji. Mau nanti ahli seni diminyaki. Minyaknya kudu khusus. Jenis apa minyak Sulaiman bisa itu. Nek kok kayak santri kadung dekresi. Wes kadung duwe pikirane mesti menyaki ngekeki apa kembang apa. Karena ra duwe kan wes. Kulo nu haram, kulo dekresi mboten. Kulo keyakinan kulo nu mboten wani. Duwe tok mboten wani. Dan kulo jarene dekresi tok tele duwe tok ra wani. Kok dadak mikir nopo? Ngekeki sesaji bareng. Apa menanak gambar itu ono ulane bareng semalam pikiran narasi kayak diamuk bareng. Nah, piye wong piye? Sing gawe ya pinter. Pas pegangane digambar naga. Nagane wis melet mripate tajem. Lah kene kandhane iku nak rambo gawe sesaji iku Jumat iki kon mbok tangi mbok wedi yo delok. Dhewean pisan. Itu tadi makanya Rasulullah itu antipati ini patung nanti. Kon menghilangkan betul. Lah repote sakniki patung-patung wis dianggap situs sejarah. Ini kasus-kasus Taliban ini. Patung Buddha terbesar di dunia oleh Taliban kan dibom karena dianggap simbol itu repot. Makanya patung itu termasuk mengabadikan kemusyrikan. Karena itu tadi sekali Tuhan dipersonifikasi, dipatungkan. Orang pikirannya itu tidak asal usul patung. Pikirannya kayak sesat. Ya ini yang dianteni Quran. Nanti kan Nabi nak menghentikan masalah patung itu masya Allah antipati. Orang Arab di swarga wong sing patung, wong sing atur. Sama rasa apa terus kan? Mesti Gustian sing kerjane keras dari patung. Pokoke hukum kalau ngomong ngoten, pokoke wong atur. Paham ya? Jadi sesaji ini hanya fase kedua, kesalahan level kedua, yaitu dari kesalahan kadung gawe patung. Berhubung gawe patung pikirane kepengen ngekeki sesat. Ya kalau percaya loro kidul, gara-gara percaya loro kidul kowe ngekeki sesaji. Nah asal kowe ora percaya kan wis. Jadi ngekei sesaji wis salah level kedua. Sangka salah pertama meyakini ada. Misalnya begitu. Ya padha ngekei sesaji ning patung sangka salah pertama kadung patung ada. Mulane nak Musa Samiri ku pinter. Fa akhrajalahum ajlan jatadallahu khawarun faqalu hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Musa itu piye kok ado-ado marang gunung Tursai. Wong pangeran ning kene malah dene keluyuran metu goleki digoleki sapa? Wong pangeran ning kene. Lah umpama tanpa patung wong kan gak percaya ning kene endi kan gak percaya. Berhubung gawe patung wanti indah karismatik. Pangeran gobi ning tempat-tempat ngene iki. Terus dongan. Jajal wis musala iki patung sing karismatik. Wong sumpek-sumpek terus wedi. Malah tak lagi marah ini, hal-hal yang iso berbahaya itu marah ini. Cara pulau ini pun tadi pun, saya coba hal-hal gitu itu udah bener semua. Yang sifatnya patung, terus jimat, terus apa itu cara pulau. Ya oke lah, misalnya sampean terpaksa punya jimat,
atas nama budaya di monggo, misalnya di keris lekuk itu, di lekuk soko sembuh, kono urus samu dewi. Tapi sing jelas tahu di keris mesti pikiranmu ora kok keris manfaat apa darat ora, kudu diumbah, kudu dikei kembang. Ya terus natijanya itu begitu. Dan itu yang nggak boleh oleh Islam, nggak boleh. Ya memang ada yang ekstrim bilang itu musyrik, ada yang nggak ekstrim sekedar bilang itu dosa. Tapi tidak ada satu ulama pun yang berpendapat meniku sunnah. Yang perlu kamu ingat itu nggak ono yang berpendapat meniku apa? Sunnah. Anak ambu jumur atau kok kalungi kembang, keris semen kok kalungi kembang. Bon titik. Saat ini menyangkut makanan. Terus dalam syariat Islam Nabi diutus Jawa la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala. Ya mari perkara meneh. Keyakinane Kanjeng Nabi. Barang sing ning dunya halal kabeh. Sing haram muk batang. Ila ayakuna napa? Maitatan bangkai al-damam masukkan darah yang mengalir kados didek kados napa. Awlah napa? Atau daging. Ini menyangkut umum kasus kalau terang ini. Itu untuk berikut. Sebab itu mazhab selain sapi itu longgar sekali jumlah al-muhallalat barang yang halal. Longgar sekali. Sangat-sangat longgar. Bahkan menurut Imam Malik kullu hasarotil ardi halal. Jika rukun mancat yang rapopo, mangan ulo rapopo, mangan badak rapopo, boyo rapopo. Karena yang disebut Quran haram hanya itu. Paling sial menyangkut pakaran ada sapi ini. Jadi sapi itu akhirnya kabeh haram. Imam Syafi'i gaya koredah kewan sing bernama saring haram. Padahal sing bertaring pirang-pirang. Lah, nak jenis burung sing cucuke utawa sing keramane kuat. Jenisnya yo pirang-pirang. Nah, kalau nanti ditanggleti bocah kurang ajar ya ra iso jawab. Lah manuk sing taringe kuat ya kuat kabeh to, Gus. Misale manuk gendilang nggih kuat. Ora kuat tak cara musuhe. Nah, cara ular ya kuat. Misalnya titik itu cakare kuat ta ora? Cara rutin ora kuat dengan titik, tapi cara cacing ya kuat sekali, iso dienggo nyekel cacing iso dienggo. Terus maksudnya kuat ukurannya piye? Karo dene kabeh kok haram. Makanya mazhab Syafi'i itu gak banyak diikuti dalam hal makanan. Itu terlalu kebanyakan, yang diharamkan terlalu kebanyakan. Tidak bisa diikuti. Nah, kalau sering takut tambah rambut. Gus hukumnya mana Pak Cendet sih? Masuk tembi. Ya, kalau kan orang biasa. Ya, oleh orang biasa. Kau orang mangan juragan, tuh mangan juragan. Dan jenak orang mangan. Ya, kan mangan tak belum. Kan boleh barang yang mau. Itu memang misteri. Masalah makanan nak cara pulau, cara pulau. Saya kan pernah baca kitab Mizan Kubro, kitab-kitab mazhab Belanda. Kalau rata-rata ulama dalam hal ini itu mengikuti mazhab Malik, karena kebanyakan nanti yang diharamkan itu apa? Kebanyakan. Itu menjadi tadoyuk fikih. Ya manusia itu kan butuh gizi. Nah tapi haram uang melarat kan isane mangan yang ya bajing, ya boyo, ya. Ya itu makan ya lucu. Iya makanannya boyo. Ya apa ya, tiba-tiba dia ini dipangan boyo. Oh anane ning mendingan dia ini dimangan boyo dipangan apa? Boyo. Makanya kalau jarang ya, sampai tulis takbir. Kalau jarang ya, saya tadi bawa kitab sarahnya Jalalain. Biasanya saya ada bawa menyesal. Biasanya ngerti. Kalau waktu halamannya ada sampai tulis halamannya 63. Nanti kita pulau halamannya 63. Sekali. Dan kita pulau boleh menyangkut makanan. Kalau waktu Bismillahirrahmanirrahim. Walau dapat dari sapi. Wa amma indamalikin fajami utuyur yajuzu akluha ma'adal watwat. Jadi cara Imam Malik semua jenis burung halal kabeh. Ya kecuali lomo nih, napa? Kelelawan, nggih. Fakur krohu akluhu. Iku wae istisnae ora nate haram, mok makruh. Terus wa jami'u tibak makruhatun ma'adal kalba al-unsiyah. Jadi macan yo halal, wabe halal.
serigala ya halal. Halal kabeh. Kecuali anjing alunsia, orang anjing liar. Jadi anjing sing wis nurut ning omah iku haram. Nak sing ning halal halal. Ben boten mana tuh halal. Lho niku mawon ya, lho iki tak beri. Wa jam itu sibak makruhatun ma'adal kalba alunsia wal firda. Monyet. Fati hima kaulani bil hulmah wal karoha. Iku wae kok didarani mok. Soben tak lho, takbir ini penting. Penting sekali. Kulo berkali-kali ngomong teng pondok sarang, teng pondok kulo. Kita ini nanti sebagai pemegang agama, ulama kan dianggap yang megang otoritas. Kulo setuju madzhab Imam Malik, meskipun orang Arab omongan boyo gitu, orang pantes lah. Maksudnya ya mesti larang barang itu, jadi kan mesti mahal itu. Nanti di era anak kita, mungkin cucu kita, agama itu malah janggal. Ibu kalau mau berat-berat matur, kalau kita tidak tabakur fikih, tidak kaya intelektual, nanti agama itu bisa tutup. Dan yang bunuh kita sendiri, gara-gara kita bodoh. Misalnya ini ya, contoh paling mudah. Ketika secara penelitian, kiyong cara madzhab Imam Syafi'i sudah haram. Bekicot kira-kira kan? Nanti ketika pakar gizi mengatakan ini kandungan gizinya sekian jadi efek samping. Nak mangan iki vitamin ini. Sementara pitik yang yakini halal ngandung flu. Ini masalah betul. Nanti itu ada era di mana orang meyakini kandungan gizinya ular, kandungan gizinya buaya atau keong atau apa. Itu kan banyak sekali sekarang di Eropa di mana diyakini keong ngandung sekian. Artinya secara ilmu gizi tidak janggal sama sekali, bahkan dianjurkan. Sementara kalau fakir meyakini haram. Sing mbok yakini halal mutlak kaya titik malah iso ngandung flu. Sebab itu kita kula waca, dadi nak wala-wali zaman wong wis ngono, ya wis olah mazhab Maliki. Sehingga kita tahu bahwa keharaman itu tidak atas nama Islam, tapi atas nama mazhab dalam Islam, yaitu mazhab Syafi'i. Jadi harame keong, harame kasaratul ardi niku mazhab Syafi'i, bukan haram menurut Islam. Islam yang tak gawe bahwa illa yakuna maitatan aw dama masuhan aw lahman apa? Nah ini pulau macam jarak pulau betul. Jadi yang haram itu wajame usibak makruhat. Jadi semua hewan buas itu mau makruh dok. Dolah dengan nyate gajah. Misalnya jamaah tafsir Jalalain pesta gajah, wah keren. Lo kan Nabi gak lucu, sama adalah tentara lucu. Dok niku cara Jawa cara ngen kula terenggiling. Kewan sing nak dicekel mungker niku. Terenggiling, cara riyo. Terenggiling. Adi Nabi yo seni, dadi. Lah to kabar yo bidol-bidol kaya tri kaya rugen, ae keluyuran. Jadi nak bar tengah-tengah perang nak bingung kan istirahat yo keluyuran untuk kewan. Ya untuk kewan yo jenenge sahabat tak kok. Ya Rasulullah niki halal apa mboten? Ya Nabi senengane jawab muni halal. Aku ditakoki ya lah tak. Nah dia aku nyakang, labasa artinya kan nyakang, orang bopo. Karena berdi masak, Nabi diaturi. Nabi, ini kalau sisano gak jenengan, ini apa ndok? Ya tangan entek. Mboten Nabi. Nak jenengan radar kalau radar. Masalahnya nak jenengan radar berarti haram. Orang halal tapi aku ora mangan. Jadi Nabi iki ya seni. Iya halal tapi aku gak. Ya andalane Nabi muni-muni lho nak lumasir aku Nabi dah mangan ngono ora pantes. Ora pakanane Nabi. Jadi kalau pulau kan, kita ngalami begitu kan. Misalnya kalau kewan-kewan yang ada di hutan, kita ini kan kiai, pantasnya mangan yang umum-umum, misalnya ya wedhus, kambing atau pitik. Tapi misalnya orang awam, bisanya makan daging kan daging-daging yang tidak diternak atau di hutan-hutan. Dan mau kafir agak tahu makan bergizi. Buatan pulau buatan guyon. Ini mazhabnya Malik. Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i. Jadi ya mestinya ya mantap ini yang buatan nurut ke guru nih. Nah cuma sampeyan kadung anut Imam napa? Nanti Imam Syafi'i balik loh, dia yang balik loh. Gurunya muni halal, dia muni napa? Tak gumuni dia susah ya apa muni halal. Kan luwes gampang, muni halal kan lho napa? Nanti Imam Syafi'i ya, nah muni halal kok gak gelem. Paham ya? Ini juga tenang.
Ya kalau wajar. Wa amal khairu wal biwal wal hamiru al unsiya fama syuru madzhabi Malik annaha haram. Tapi anak Imam Malik jaran malah haram. Jaran kuda. Kuda itu haram. Tapi sing al unsiya sing wis jinak. Jadi yang bisa biasa dipakai. Tapi nak sing wasiah kuda liar. Susune barang susu kuda liar niku halal. Wah. Lawamas wa masyhuru madzhab Syafi'i ibaatul khayli dunal biwal wal hamir. Imam Syafi'i ya aneh, darani nak jaran halal. Tapi khimar sing mirip haram. Imam Syafi'i baca senine Imam Syafi'i. Wong kiai ngalim tuh langit dengan takoki madzhab Syafi'i itu pusing. Perkarane iku. Manuk sing haram sing cengkramane kuat. Lah kuat ukurane sapa? Macam manuk apa wae nak cara ulah nggih kuat to. Nggih boten. Pitik nak cara cacing kuat boten. Kuat sekali. Model BTU pakanane letong kotoran manusia halal, liwak lele pakanane kotorane manusia set halal. Haram ya? Halal ya mazhab iman. Padahal pakanane liwak lele, liwak BTU janggal banget. Apa itu? Mestinya itu halal macam pakanane daging. Tapi mazhab iman jadi itu. Memang masalah makanan hampir semuanya haram. Mau semacam aneh, malah ini kalau kita ya. Jadi yang jelas saya baca ini punya kepentingan secara visi ke depan. Kita nanti di era cucu kita agama itu diikuti, tapi tetap pengamatan rasional lebih kuat. Itu tadi misalnya orang akan melihat gizi ayam berapa, kalau gizi bekicot berapa. Setelah diteliti ternyata gizi bekicot misalnya lebih banyak dan lebih dianjurkan dalam kondisi masyarakat Indonesia yang tropis. Tak lucu loh. Lah nanti kalau begitu kan berarti orang lebih tertarik begitu. Sementara aku lebih tertarik ayam. Ayam dinyatakan buruk. Praworo ben arah intikal mazhab. Sama nilai. Nah misalnya kita alami kondisi itu nilai intikal mazhab nopo tetap sapi. Buat flu burung nggak lah. Yang penting halal. Dia mikir. Ya itu gale kasus tawaf kasus kita misalnya teng Mekah. Mazhab Imam Syafi'i lanang wedok ketemu jarak batal wudune. Itu kan berat saat kita tawaf misalnya. Liyane mboten enten. Mazhab liyane kowe awal tumun nisa sing wudu batal tak kita demek wong wedok. Demek iki demek. Ya mazhab liyane ngoten tok. Nak demek batal, nak didemek karena yang lebih bedanya itu, orang demek mesti orang unsur ngawur itu di demek korban. Wong Quran ya sing difonis awalamastum kamu demek wong itu. Ini bakatannya aku di demek. Naboi wong haram atau ditabok haram. Ya kan? Nggih sampean jotos yang haram nek dijotos. Kadang mazhab Syafi'i yo ana. Demek sing di demek padha batale wudu. Ya sakit kok sing di demek, ora melok-melok. Lho itu mah sama delok nang fikih-fikih liyane Syafi'i yang didemek al-marhum tidak karena ya janggal wong korban kok. Itu kali mazhab Imam Syafi'i, kalau bolak-balik master Imam Syafi'i darani asu iku najis. Najis ya asu kudu suci pengki itu. Dalile idza wala fi ina ya hadikum al-kalbu falyasilhu tab. Nah aku dilat yang ada ngombe ada, itu basuh pintu itu. Nah, cari Imam Malik, ya basuh pintu itu nak dilat, nak kesentuh ya rampok, dilat yang nyentuh gitu. Orang kan pacaran demek, orang mati jamuk nak dilat. Orang dilat sampai nyentuh masih pacaran. Jadi Imam, dari guru Imam Syafi'i yo keliru, dilat ya dilat, nyentuh kayaknya. Mesti wong dilat, wong asu, wong nganti dilat gelas, supaya sensitif waktu dibasuh pintu. Lah nek sing didilat iku trimo tembok. Ah barang-barang ora penting, nabi dhewe gawe tingginai ada ya ada. Misale kowe sandalem keidek kucing kan biasane nek keidek ketum. Ya kudu dibedakno kok ketu wetan. Kowe pacaran mbok demek mungkin mertua ora pati ngamuk mbok dilati. Wah, jadi mazhab Syafi'i itu ya kadang gagal begitu. Makanya terus ada kitab-kitab yang nerangno mazhabul arba'ah dibanding-bandingno. Cara niyai ono sekolah perbandingan
Tenggene santri siapa waktu al-fiqhu ala mazhabil arba itu dibanding-banding loh. Kadang Imam Syafi'i ketok aneh, wong bilang sampai mutlakul mulamatal dipadakno. Dari Imam Syafi'i waqita bil bulugh mutlakul mubasarah. Sebagaimana dilat apa ae ketentuh ya dibasuh ping ya janggal nyentuh mbek dilat di mana? Ya ekstrim dilat. Oh dilat ekstrim banget. Wah, itu bisa dipateni wong tenan. Bojone wong ketentu kowe ora mesti dipateni, mbok dilati. Ora tapi piye wong dilat ambek napa? Nyentuh. Terus dawuh Kanjeng Nabi fiina ya hadikum nek ada. Ya ada itu posisinya kan spesial, misalnya tempat minum, tempat makan. Tapi misalnya kena sandal. Misalnya aku dilatih sandal. Ya kayak sampean, misalnya kucing dilatih sandal kan ini biasa mbokku. Tapi nak dilatih sendok, bodoh-bodoh dilat. Tapi objeknya kan beda, sitok sendok, sitok sandal. Itu termasuk keunikan mazhab Syafi'i. Jadi protek terlalu melindungi, terlalu nopo. Mulane kula biasa yang tinggal mazhab kula. Kula biasa zaman kula kontrak ning daerah kula nate kontrak teng Imbang daerah aku. Santri kula kan kabarin sing ngaji. Gus ora tau bahasa seperti itu, gak biasa-biasa. Kula tak guyonan. Mazhab Syafi'i bingung menyangkut tafsir. Jajal Kiai Sa Indonesia takon. Balani asabul kahfi kok, siapa yang mesti asuh? Wong wakal burung bagi itu mikiro ayi nopo? Bilasi. Kewan paling mulia apa? Sini swarga dari ahli sunnah ya asuh kit mesin baturi imam sinten asabul. Nah kewan paling pinter cara Quran ya asuh. Wa ma alamtum minal jawarihi mukal libin. Tu alimu nabunna mimma alamakumu. Tapi kita menajiskan asuh sedemikian ekstrim. Nah cara kula wis setuju mazhab Imam Malik. Nek ditilati gelas tak bakal begitu. Ya nek kesentuh biasa ning dalam terus belajar ing Medina ngoten enggak. Sarang riyen kanca-kanca kula dibagi sumbangan kon aku gak malah wong kesentuh dilat ya kecuali ditilati. Lho tane teks hadisnya sendiri ku dilat. Idza wala fi inaya hadikum alkal fal yadil napa? Enggak apa-apa kita istiqomah aja enggak apa. Lah mazhab Syafi'i yang paling baik itu dalam hal sholat. Mazhab liane kacau kan. Cara Ahmad bin Hanbal ke sholat katoan cekak baca SMP halal. Hanya sah. Juga cara Ahmad bin Hanbal aurat itu atau atan. Wong lanang auratnya atau atan. Jadi kira-kira katoan cekak model di SMP pun sah. Alasannya Ahmad bin Hanbal ya masuk akal. Nah alasan masuk akal. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan ya nyakan. Aurat iku mabena surah baruka antarane udel bedeng. Lah ya antarane pasti tinggi. Ahmad Hanbal milih iku pas asal-asan iki. Lho nggih to kaya kula misale ngomong. Misale sing diarani Magelang pundi? Magelang iku antarane Jogja kalian Temanggung. Masa Jogja sampai Temanggung Magelang kabeh. Lah Imam Kanjeng Nabi ngendikan aurat iku antarane udel sampai deng. Lah yo pasti ning dia kudu ditakon ora kok terus ta. Misale omahe Ruhin itu antarane omahe iki mbek iki, mosok iku telu omahe dekne kabeh. Lha nggih to nggih. Mestine kan mung sitok sing antarane omah loro kan. Misale omahe Ruhin antarane omahe A mbek C. Ya berarti sitok kan ning tengah iku kan. Ora kok A B C omahe Ruhin. Lah cara Mas Gambal ora mungkin to nek iku artine kabeh gak mungkin. Kudu salah sih. Iku mazhab. Nah sampai kiamat malah nih kadang-kadang sama Cina perbandingan mazhab. Itu kan kami kalian menyangkut kafaroh pas haji, wasaf aten idarojadu. Tiang melanggar tertentu dalam masalah haji, ya, kalau sering kesemawan. Itu kan poso 10 dino. 10 dino sing telu di poso fil haji. Pasya musalah sate ayamin fil haji. Wasaf aten idarojadu. Lan poso 7 dino nalikane mulai. Dari Imam Syafi'i kudu poso 7 dino nek wis ning omah. Dene misale wong Indonesia kaji nek ning omah lagi bayar poso 7. Dari mazhab Malik Abu Hanifah ya ora. Pokoke pas balik kanan ke Mekah oleh poso. Ya misale kaji riyen kan nganti 3 wulan, 2 wulan, posone perjalanan ya gak masalah.
Ya tapi dari Quran wis bali ya, bali wak ndek sisi loro. Misale Rukin dolan tenggen kula. Sekali pamit Gus kula badhe wangsul metu komah Rukin wis bali. Mbane metu komahku tak arani ba. Tapi dari bojone Pak Rukin rung teko wong komane. Lah Quran ngendikane nyata nak bali ya bali cara ditamoni apa bali cara keluargane. Ya kok sekolah ngoten. Sekolah tenteng mulai dari kepala sekolah, anak-anak sudah pulang. Tapi dari orang tua nih belum bu. Lah itu cuma mazhab bidul Quran ngendikan yang nyakang nak Bali piye? Bali coro. Lah pari perkara iku. Lah malah enak bodho aman anut mikir barang. Wong bodho ya penting. Dadi ora mikir sing ayo damai, ana muni nasib, malah muni nasib. Kalau itu malah muni itu damai. Ya berkawan bodoh berkait partai bodohnya bodoh. Kon PKB, PKNU, kon P3. Jadi ya berkait orang bodoh, berkali bangun pinter. Kon bodoh sama nguripi orang pinter, gara-gara bodoh diakali orang pinter tuh juga. Jadi orang bodoh lebih berkah dibangun pinter. Paham, ini menyangkut mazhab. Kalau terus lagi, menyangkut mazhab. Kalau wajah tak kiri. Terus wayah rumu indah syafi'i kutu binabin. Jadi wami kelabin minat to'ir. Jadi kalau wajah ini sampai tulis di tanggal tentang kitab pulau itu tak kiri nomor 6 nomor 53 nih. Fajami utuyur wa amma indah malik fajami utuyur nopo ya juju aku ma'adal wasfat fakariha atau fai produk aku wajah nusi bak makruhatun ma'adal kalka al-umsiyah atau al-insiyah wal kirda bagi imakolani bilkurma wal karohan. Terus wa amal khairu wal biwal wal hamiru al-insiyah fama syuru madhabi balik anaha muharramatun. Terus wa masyuru madhabi syafi'i ba'atul khairi dunal biwal wal hamir. Dan ketika arah enak itu kita, kalau ada makanan-makanan yang secara teori badan puspom, badan penelitian makanan bergizi dan baik, kita kan dua alternatif itu. Anggapnya aja tema. Nah, sebenarnya kan itu puspom rekomendasi PT Indonesia kandungan flu burungnya sekian, indikasi flu burungnya sekian. Sementara begitu dinyatakan bebas masalah misalnya. Kan dia tetap mangan di, nah air ini tetap mikir, dia emang begitu tetap. Oh yang mikir tenang, masalah tenang. Derajat pas-pasannya mangan begitu prak tenang. Tapi era anak cucu kita, tentu cara berpikir agama itu beda. Yang rasional diterima, yang enggak. Ya cara pulang ya sudah kita intikal mazhab Malik saja ya. Yang halal kade, sambil gak nyabu, ngeflame. Sebab itu walil khatu bima dzikra bis sunnah itu berarti Imam Suyuti sedang mengikuti mazhab Syafi'i. Jadi kalau mulai dawuh walil khatu bima dzikra berarti nama Imam Suyuti sing aran Jalalain sedang mengikuti mazhab napa Syafi'i. Mulane dianggap ngendikan walil khatu bima dzikra bis sunnah kullu nabil minatifa wa mislabin minatri. Mun kula terang. Wa ala ladina hasilan yang atas yang Yahudi semua Yahudi haram nang ingsun kula di kufur ing saben-saben sing duwe buku. Wa kula di kufur kuma perkara lantas kang ora pisah-pisah. Maksudnya ora berbentuk jemari. Maksudnya boten berbentuk jemari, berbentuk kados apa atau pira-pira dirjine. Kula di kufur kali pilih kaya dene unta wa ami lan torjo kaya. Wa minal bakori lan sangi sapi wal gunami lan wedhus. Haram nang ingsun ali ing atas wong Yahudi suhu maguma ing pira-pira gajah-gajah ikilah bakor lan kunam ai turut sing gajah tebal wasak malku lalang gajah sing ya gajah jenis gajah standar sing ahli kewan sing ora ilama kecuali perkara niki sarane usahmu jawani bil hayawan ya gajah sing pinggir-pinggir daging ilama kecuali perkara hamalat ingkang gawa guru apa gegere ikilah bakor lan kunam matri seperkara aliko kan gumantungan apa mabihar lan sukum minggu sangi ikhlas ya aku ma'al amarat utawa gawa ini ikhlas sukum utawa ini apa al-hawaya apa pira-pira napa usus al-amat tegese pira-pira usus
jamu hawiyah au hawiyah au mau to perkara istara kang campur apa mati admin lan bali minggu sangi ilah mahamalah guru mau wa tahmul aliyah yaiku gajah sing nggone bokong mburi sainahu ilalah muji halal mare mengikuti dari kata krimu te mengkono-mengkono keharaman iki jadi malah sing sembur Yahudi di lan latakin dibagi sebab ngani koyone wong Yahudi ai bisa begitu sebab kedoliman yang dimakan perkara apa orang bisa mafi surat ini ing dalam surat ini wa inalan satene kita ulah sikuna dene wong sing bener kabeh fi ikhbarina ing dalam mulainya ke kabar kita wa mawaidinan pira-pira ancaman fa ing buka mengko lamun padha gorohna sapa wong Yahudi kae sira Muhammad sima ing dalam perkara kita kang teko sira Muhammad dihilang Pakun ngomong dapat sira Muhammad baru marang Yahudi roh hukum itu rahmati wasiah. Roh hukum ne pangeran sira kabeh itu rahmat iku zat tinggi rahmat wasiah kang jembar. Hai tulang yu'adilkum sekiranya ora nyepetno sapa Allah kum sira kabeh bil ukubati lan penyiksaan. Wa filan iku tetep ing dalem ila dawa taala kupun utawi nyeneng-nyenengno utawi gawe alus biduai nglawan ngajak-ngajak wong Yahudi dalem iman. Wala yursilan ora ditolak apa basuhu apa siksane Allah ada budi siksane Allah ida jana dengan tersik teko apa ada alin kaum sanging kaum muslimin akan bisa kabeh saya kulo bakal ngucap sapa alladzina atraku wong sing musyrik lausa Allah yang berarti sami kalian keterangan kulo bahwa orang musyrik yang sering muni-muni Allah lausa Allah lausa Allah ngertakno sapa Allah maat terkena mongko orang nglakoni musyrik kita lakno yo kita wala ugona bapak-bapak kita wala haramna lan ora gawe aturan haram-haram kita minse sanging perkara. Jadi wong musyrik kena nanya Nabi Muhammad, "Mat aku musyrik kersane Allah. Aku gawe aturan sing aneh-aneh kersane Allah." Fa israfuna monggo te musyrik kita wa tahrimuna lan oleh gawe aturan haram-haram kita iki yo dimaksiati lan kersane Allah. Bahwa monggo te Allah ya rodit rido bilan silakan. Mulane wong musyrik kadang nggih masuk akal ya. Enggak Nabi ngomong. Iku lho ora melarat sedekah keimanan. Nah, dia ini raklar mangan berarti Allah ngertakno dia ini raklar mangan dan aku ngekik mangan tentang kersane Allah. Iku dia melarat iku atas kehendak Allah. Nah aku juga tentang kehendak Allah. Iku sing disebut ning surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anutimu man sing law yata wa gunaat. Jadi yang kritikon itu sudah kok sampai wong larat-larat. Jadi jawab dia, kalau ladina kafir ladina amanu komentar dia anut imu, ono to nek keimanan kita, man ing wong sing loyal sa Allah napa? Ada. Ndene nanti ra kelar mangan atas kehendaknya. Jadi kita kudu anut kehendak. Piye gitu. Ikan yo Allah gitu bener. Jadi anut imu man sing loyal sa Allah napa? Allah dhewe ra minane keimanan, kok malah kok kei. Apa akhir kabeh. Sebab itu ning Quran diwalik, ora ana mayuti ilah gak orang mayuti rasul faqat apa. Sing taat rasul dianggap taat Allah. Mergo muni Allah tanpa aturan kok rumus musyrik. Sebab itu Quran diwalik mayuti rasul faqat kowe nak kepen taat Allah carane taat rasul. Mergo nak taat rasul berarti prosedur cara kita taat Allah sesuai standar prosedur sing dikehendaki Allah. Tapi nak taat manut versi dewe kok Islam gak lucu itu. Allah ora salat sing penting atine eling Allah meneh apa sithik Allah. Nek kok musyrik iki kok musyrik kena apa? Kersane Allah. Mana saiki marani Allah ora jelas iki marani. Kok wong musyrik. Jadi dia dipikir nak sesuai syariat ya Allah nak ora ya meneng ae lah. Itu sampai muni apa anut imu malau ya Allah napa? Nah, kaya fa israfuna wa tahrimuna bima si'ati fa waradil bi qala ta'ala kadzalika kadzdzabal ladina min qabl kadzalika iku mengkon-mengkon kabeh kama kadzdzaba haula kaya oleh goro sapa haula kadzdzaba goro sapa alladzina wong akeh min qabl sanging dirumi iki lah kaum memang rusuli goro rusulan ing boro-boro utusane Allah hatta gatu sigo ngicipi sapa ngakeh basana ing kita ada banan siksa kita kul mutawat sira Muhammad hal indakum min ilmin hal indakum ana ing sanding sira kabeh min ilmin sanging ilmu lha kok ngeklaim ngono apa roh tenan di anawa lan satune apa rodin kurido bidalika lan ngono kabeh patuh riju mongko ngetokno sira kabeh ing dalek lan mari kita la ilma indakum ora ana ilmu mau ketiga kemono ing sandinge sira kabeh
iya tabiuna illa dhanna. Terus bagian kiraan intat tabiuna illa dhanna. Ora ana sira kabeh illa dhanna kecuali don. Iya tabiuna illa dhanna. Tapi sampean waca intat tabiuna illa dhanna. Jadi masalah-masalah qiraah. Ora ana sira kabeh illa dhanna kecuali ing penyangkaan. Wa in antum lan ora ana sira kabeh illa takrusun kecuali mu duga-duga sira kabeh. Jadi alasan itu mau gawe-gawe kabeh. La ilmati kesirana ilmu maujud ini kumono ing sanding sira kabeh. Mata tabiuna hidai ka ila dhanna kecuali penyangkaan. Wa in antum lan ora ana sira kabeh illa takrusun. Kul hal indakum ilmin fatukhriju lana in tattabiuna ila dhanna wa in antum illa takrusun. Wa in antum lan ora ana sira kabeh illa takrusun kecuali menduga-duga sira kabeh. Takdibuna tegese goro sira kabeh fi ing dalem. Mata tabiuna tegese gitu. Kita nama kadzalika kadzdzabal ladzina min qablihim hatta zaku basana. Qul hal indakum min fatukhriju lan in tattabiuna ila sunna wa in antum lan ora ana sira kabeh ila takrusun kecuali nyangka sira kabeh utawa duga-duga sira kabeh. Takdibuna tegese goro sira kabeh fi ing dalem ikilah. Wa alam kul